Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe de Kassai. Endela dieba diboko di bualu dia benda accident. Baby Gold. Gelele, gelele, oh. Twanga ngoma. Ei lekeshayi bana mutoi Dibwa dia Kasai lekeshayi bana mutoi. Ai. Chanji kumone, chanji kumone, oh. Chanji kumona muna, chanji kumona muna ngawa. Diba oh, dibe oh, dibe oh, dibe oh, chintu. Kongo Kasai Bobanji Eli Muyombo chargé de mission Wabenda Jale Jale mba munanga ngome Bilnat mama mokonzi Mutombo akale wakumwenga kaseke wakulubunga lwakwengola bomanyi wakumayimela lukamba natali wanyi ngabanyi lwakubimba mama Cedric Lukanda Bantu bonse bakachimba lubalabala lelo ngachedi mumulongo bakachimba nibitonga nimikwaso bakwabo nindibo nimilani nimfungo nimako nishinga bushi niminyanga bimba nango lubalabala banakabondo nifanga ya jambaka Bana betu moyo wenu moyo kabidi balondi ba chisanshi chetu cha diba lya Kasai nudi babunyi mujibeji bali munkachi mwa jitulonda myaba mishilashilangana badi batulondela mu Mputu mu Etats-Unis badi mu, mu Europe badi bikala batulondela mwetu mune mu Afrique ku Lubumbashi ku Kolwezi Kasumbalesa Sakania Kinshasa Boma Mwanda partout mundu nubika nulonda chisanshi chetu njisanka jabu nyimena mena bwalu bwa tujitwa ni makanda bo bana badini moyo bana banzambi. Tutukuja lelo ndi muso wa kunuleja avenue du gouverneur. Avenue du gouverneur nyeye bwa badi bamanye chimenga cha Mbujimayi ndi mu Kasai oriental précisément mu ville wa Mbujimayi. Avenue du gouverneur udi mwikala avenue udi mu Lubaji la résidence wa président de la République batangilanga nani lac bwa badi bamanye Mbujimayi batangilanga nani lac kutufutubikela kala ni kulak. Ah avenue wa unanku uvo mwikala avenue umo wako avenue minena ya muchimenga cha Mbujimayi depuis que ba président bikalangana avenue avu mwikala muni bintu fan shahbi abibi mena bintu bikala banyanu mashilangana bintu bya bunyu mena aujourd'hui quand même kupitila kudibana betu munkachi mwa julongo la njila muchimenga cha Mbujimayi mbita buje bwa ku classe avenue eu umo wako avenue ijibuni munkachi mwadi asphalte kwela kabudimbo muchimenga cha Mbujimayi naku nuli munkachi mwali mubanjila bantu bali munkachi mwali mwendela mweka bilen mwina mu avenue unungu avenue du gouverneur mu ville Miba baba doma mu Mbujimayi mbama ya avenue un avenue umo ko avenue minene minene ya muchima cha Mbujimayi bien swebi tujitunuleja nabi bwa kunuleja bwani dishintuluka njimweka cha bushuwa ni volonté wa ku transformer ville Mbujimayi uji ko kumubulelela. Njile ya buni badi munkachi mwadi ela tumbudimbwa, njile ya buni badi munkachi mwadi longolola dimweka ko kubiakana. Et par exemple avenue du gouverneur odi mubula bwa 5 km. Je dis bien 5 km avenue unungu parce que boucle mujime obi bitangela toni ko kana konso ko kuna ko baka ba longolola bilenga benda ba bali myana badi benda benza jileo benda ba mulongolo kumuto kuna ko 5 km odi munkachi mwadi akaji. Bwani kwetu kuloha kukabudimbo kabudimbo kakari pinje mu Mbujimayi kakatuimwa kwela kana kabijito tukari pinje banda batwela par-ci par-là bwani Mbujimayi afwanangana ni ville minene yonso ya mu République bapi chikutwamba eh kwetu kukakwena kabudimbo eh kwenu kuli chingani wi pinjeu ari muntu kwambila uramba bwela mudibo ya Kasai padi bwela mudibo ya Kasai nusangana tubudimbwa tuli bubela nusangana hôpital bu mu hôpital général de référence wa Muya nusangana hôpital Michel Shilangana ibu balongolola nyusangana koku mayi nyusangana nzembo muchimenga cha Mbujimayi byo byabi turi tubienze kabidi bakuleje bana betu badi baye kula badi tubatamba kwamba bwa turi bumbuka mune mukumbujimayi turi bumbuka Kasai bwalu kurizala kwene njile ya kwendela to basi mutungu wa mumbuka mnuka kukasaye muye ni ngai kulu Lubumbashi bwa chini no kukasaye kwene njile ya kwendela machine. Umvua bualu non, ni mumbuka, je suis ailleurs, ndi ku Kinshasa, ndi ku Lubumbashi, parce que ku Kasai il n'y a pas de route. Oui, il n'y a pas de route, mais maintenant il y en a. Donc pije machine yeba au munemu yanga. L'ironie du sort, c'est quoi? Anga ni pije ndeje njile ya mumbushi mai nouveau muntu ngo wapimba ndingambele wana ah josi route les gens njile, ça va, mais kadi tutumona ni mioto. Oui, mioto nya bana betu bena transport kudi ba particulier ha badi ni machine, badi benda ni machine munjila. Wewe mulo ni machine yeba muteka pe budi wenda. Et puis c'est une bonne occasion wa muntu mu mwikala munanga kwetu usumba bisi yenda uteka ya transport jibadi adi sudu feta franga bolu munemu we muteka bisi ya transport udi ni franga ya sur usumba taxi yeba tumake chetu twa transport uteka sudu eta franga. Il faut kukeba franga, il faut kuvudisha kwetu adi banga kwena machine ya auto we ukeba machine wa luje, parce que machine avu munemu bijunyi byonse bi akabanga njile kunyanguka bantu bakumbusha machine kuyena kuchinsasa kuyena bye. Voilà, c'est ce qui avait été fait mu chikondo achi bantu bakumbusha machine munemu kubandisha kuyena kuchinsasa mutumbu kusumba machine bawekenze transport kuchinsasa. Apa mpinje tuli mwa kwenze transport mwetu munemu hapa hapa mu chimenga cha Mbujimayi kimwaba tuli mwa kwenzela transport mwaba tuli mwa kwendela majundo mane bali nyabenda munjile bilenga lenga lai kajila ka kafika fitutuka di bubela bintu bimweka bwani no kudi volonté. Donc tetu etu ba journaliste tudi kumwa ku soutenir ni mwa ku appuyer bantu betu bana betu bonso badi ni volonté waka kashi gotu mukalenga lotu mukalenga ah aja kule mukalenga weto. Weto pa weto. Weto jine je banganyi. Mema nji mujinga Aisha ndi koko mwana koko mojo akolo weji boja akasani tunkumvile kwa radio lelu ndi muimana mukabu nyimbo kaji president mwelesha mwetu mo Mbujimayi Mbujimayi wendulengele. Bushu wanyi. Jinyi disanka ja bonyi ni hanji mukumona kulelu weimana kumukabu nyimbo bana betu bonso baje yaye kukatanga balukila mu Mbujimayi balukila bwalu Mbujimayi mwasa lwendo. Uluwambele balukila? Balukila fachi mutangila Mbujimayi Mbujimayi ka ulongoloka bien kabuje mbobela nzembo ya tuboto bichi ika mu Mbujimayi munyi bintu byenze disanga ja bunyi. Byenze disanga ja bunyi par rapport wa misama miko hapo. Teto watu okuyaga bili mwabo muko wabuto. Munyi haga bintu bya nongu byenzeka munyi fachi Zambia angata butumbi amulama mu mato wendo so moyi. Voilà, jile wa tumvuze tuno mu chikondo chakala uvubishi. Ah bon, jile tuvute tumone te ton tubu jimbo tu tu amanyano buchafu babuba ya bambula kudi bena matini kudi bi matempu balobela seke njila kavumu impato. Pinja tuitokula mbanona bela ka bujimbwa bintu bikale bimpa bikola. Atuitokula nene bomona myoto idi mujita mashini et puis atu bimana mwa betu bimana ndi boja kasai nene batu balonda di boja kasai numwele twasagidila bwalu bintu bimpa bikola. Twasagidila bintu bimpa bikola ntudunga mwa bienze tu bimpa bikola ni bateleje jakula ja mwana etu udi quand même témoin udi mumanya avenue du gouverneur mu ville miba nye yawu ka udi makachidi ka fika fitutu nene batanda ko kana kam bateka toni tuma tu nani tu trottoir hein, kudi ma trottoir bantu kwendela kudi mwabo wa mai kupichila bintu byonso quand même bimweka bwa ino badi munka mwa jaka je viro Mbujimayi badi ntantamila lwa ya ba tatu bodika le bandona tatamula lwai tatu bushua ujundondela ku Suisse ndinkwela hebo moyi mai munka mwa dilonda jibori akasai mujibeji na sha papa Thierry ujundondela mu Sengal mu luseka lwa Suisse nyingwele heba moyi bana betu badi mu États-Unis d'Amérique mukulumpa Mujanyi Kabamba mu États-Unis na sha mukulumpa Francis Kasongo mu Canada njinwele pene moyi bana betu badi mu Kasumbalesa bana betu badi mu Lubumbashi bana betu badi mu Kinshasa njinwele pene mioyi nyi nuleje bwani bidi bikabi banga dishintuluka miyiki Mbujimayi wakala mwakalao. Umembu Mbujimayi vumumanya wa uvu nene mulunga nyikachiumbuka au ukari muhita. Utukari mu Mbujimayi wa muhyamu sinyao ngenda. Baloni bende bafita, vous voyez vous-même, hein? Sinya ngenda bilengele la. Vous voyez? Hein? Simbyo byabi, sinya ngenda munjile wa mwetu muchimenga cha Mbujimayi. Twende bien. Tunule bwanyi byonsu bien. Ni maluonso adi calme mwetu munemu. Shila nya mwenza afu mwele kurubiri muyi mutahela kwaka maluonso très bien. Donc muchikosu tulibafika kundekelu mvumamba inuleja avenue du gouverneur wa mu province wa Kasai Oriental ville de Mbujimayi avenue du Sarani mu commune wa Kanche mu ville Miba. Bye bye, ni tumonana musango la kumpa. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kasai.